La rose du village et la cité des ombres. Il était une fois, au cœur de la vaste savane, une jeune fille nommée Malaïka. On l'appelait la rose du village, car sa beauté était sans pareille. Une peau éclatante comme le soleil couchant, des yeux profonds comme les rivières, et des cheveux qui dansaient au rythme du vent. Mais au-delà de sa beauté, son cœur était pur comme la rosée du matin, toujours gentille et respectueuse envers les anciens. Un jour, un riche marchand de la ville visita son village. Il fut captivé par le charme et l'intelligence de Malaïka. « Viens avec moi, lui dit-il. La ville recèle de merveilles au-delà de ton imagination. Tu porteras de beaux vêtements, tu mangeras des fruits sucrés et tu verras des bâtiments qui touchent le ciel. » Les parents de Malaïka hésitèrent, car ils craignaient les mystères de la ville, mais Malaïka, curieuse de découvrir un monde au-delà de son village, accepta. Elle quitta donc son foyer, n'emportant qu'un baluchon de vêtements et un cœur plein de rêves. Les tentations de la ville. À son arrivée en ville, Malaïka ouvrit grand les yeux devant tant de merveilles, les lanternes brillantes, les immeubles géants et les marchés infinis. On lui donna de belles robes et des bracelets d'or qui tintaient comme des oiseaux au lever du jour. Partout où elle allait, on admirait sa beauté. Mais rapidement, Malaïka réalisa que la ville n'était pas aussi douce qu'elle l'avait imaginé. Le marchand, qui lui avait promis une vie magnifique, la traitait désormais comme une possession. « Tu m'appartiens, disait-il. Tu danseras à mes fêtes, souriras à mes invités et obéiras à tous mes ordres. » Malaïka se sentit piégée. Cette ville autrefois magique ressemblait maintenant à une cage dorée. Elle rêvait de l'odeur de la terre mouillée après la pluie, des chants des anciens et des rires de ses amis d'enfance. Satamoelena, la sagesse de la vieille femme. Un soir, alors qu'elle errait tristement dans les rues, elle rencontra une vieille femme qui vendait des pots en argile. En voyant sa tristesse, la vieille lui dit « Ma fille, la beauté seule ne peut pas offrir le bonheur. Un oiseau peut voler haut, mais s'il oublie son nid, il n'aura nulle part où se reposer. » Malaïka comprit le message. Cette nuit-là, elle prit une décision. Elle retournerait dans son village. Le retour au village. Avec pour seul bagage les vêtements qu'elle portait, elle s'échappa de la maison du marchand et marcha pendant des jours à travers forêts et rivières, jusqu'à ce qu'elle atteigne son village. À son arrivée, les gens l'accueillirent à bras ouverts. « Notre rose du village est de retour », chantait-il. Dès ce jour, Malaïka vécut heureuse parmi les siens, et elle utilisa sa sagesse pour enseigner aux jeunes filles que la vraie beauté ne réside pas dans l'or ou les beaux habits, mais dans la bonté du cœur et la loyauté envers soi-même. Le retour de la rose du village Malaïka était revenu, plus sage qu'avant. Les anciens la saluèrent avec des chants et des étreintes chaleureuses, et les jeunes filles l'entourèrent, curieuses d'entendre ces histoires de la grande ville. Mais elle ne parla ni de bracelets dorés, ni de hauts immeubles. Elle leur raconta la solitude, les promesses vides et la vérité. Le bonheur véritable ne s'achète pas. Ces paroles résonnèrent dans tout le village, comme la lumière du matin touchant chaque case, chaque cœur. Le chef, un vieil homme sage, aux yeux pleins de saisons vécues, l'appela au conseil. « Malaïka, dit-il, ton voyage t'a apporté la sagesse. Tu as vu les voies du monde extérieur, mais ton cœur est resté fidèle à ton foyer. Que veux-tu faire de ta vie maintenant ?» Après un moment de réflexion, Malaïka répondit « Je veux aider les filles de notre village à apprendre bien plus que la beauté, la sagesse, la force et la connaissance, afin qu'elles ne soient jamais trompées par de fausses promesses comme je l'ai été. » Le conseil acquiesça. « Ainsi soit-il, » déclara le chef. Et l'école de la force et de la sagesse. Avec le soutien du village, Malaïka construisit une petite hutte où les jeunes filles pouvaient apprendre les traditions de leurs ancêtres ainsi que de nouvelles façons de penser. Elle leur enseigna à tresser des paniers solides, à lire, à écrire
et à commercer équitablement au marché. La réputation de l'école de Malaïka se propagea. Des gens des villages voisins vinrent apprendre d'elle. Même les anciens la consultaient, reconnaissant que malgré sa jeunesse, son parcours lui avait donné la sagesse de plusieurs vies. Mais tout le monde n'appréciait pas l'influence croissante de Malaïka. Le marchand de la ville, furieux d'avoir perdu son emprise sur elle, revint avec vengeance. La revanche du marchand. Une nuit, le marchand arriva au village avec ses gardes. Devant le conseil, il accusa Malaïka. « Elle a volé ma richesse. Elle m'appartient. Je viens la reprendre. » Le village entier fut choqué. Malaïka resta droite et courageuse. « Je n'ai pris que ma dignité, » déclara-t-elle. « Je ne permettrai pas que des mensonges salissent la vérité. » Le chef leva la main. « Nous ne réglons pas les conflits par des mots seuls. Faisons appel aux esprits de la justice. » Devant le grand baobab sacré, les anciens apportèrent une calebasse d'eau de vérité. « Si tu dis la vérité, bois, et les ancêtres te protégeront. Si tu mens, ils te puniront, » dit la prêtresse. Malaïka but sans hésiter. Rien ne se produisit, un signe qu'elle avait dit la vérité. Le marchand, transpirant sous les regards, but à son tour. Quelques instants plus tard, il tomba, suffocant. « Les ancêtres ont parlé, » déclara le chef. « Quitte ce village et ne reviens jamais. » La rose du village fleurit à jamais. Le calme revint. L'école de Malaïka prospéra. Les filles devinrent des commerçantes fortes, des guérisseuses, des leaders. La légende de la rose du village se répandit, celle d'une fille partie chercher la richesse et revenue avec bien plus, la sagesse, le courage et un amour profond pour les siens. La rose du village et son voyage au-delà des ombres. Même après sa victoire, Malaïka portait une blessure invisible. Le marchand avait essayé de lui voler plus que sa liberté, son identité. Elle savait que les cicatrices prendraient du temps à guérir. Un soir, au bord de la rivière, elle entendit une voix familière. Malaïka. C'était Mozi, un ami d'enfance, devenu commerçant à la ville. Contrairement au marchand, Mozi avait toujours été bon. « J'ai entendu parler de ton école, » dit-il. « Les filles te regardent comme un exemple. Je veux t'aider. » Malaïka sourit. « Et pourquoi reviens-tu, Mozi ?» Il répondit. « La ville ne m'a rien apporté de vrai. Je veux reconstruire avec toi. Bâtir un héritage. » Main dans la main, Malaïka et Mozi élargirent l'école. Ils enseignèrent aussi aux garçons à respecter et soutenir les femmes. Le village devint un exemple de paix et d'équité. Mais bientôt, des marchands revinrent avec des promesses de richesse. Malaïka, forte de son expérience, refusa les offres. « Construisons notre avenir avec intégrité, pas avec de l'or volé. » Les anciens, d'abord tentés, comprirent. Les marchands partirent sans accord. Amour, paix et espoir. Au fil du temps, Malaïka et Mozi se rapprochèrent. Un soir, Mozi lui dit « Veux-tu m'épouser, Malaïka ? Bâtissons un avenir non seulement pour nous, mais pour les générations à venir. » Elle accepta. Ensemble, nous laisserons un héritage fait de vérité, de sagesse et d'amour. La rose du village grandit, les ombres s'estompent. Ils se marièrent sous le grand baobab, entourés de leur peuple. L'école s'étendit, touchant d'autres villages. Le nom de Malaïka devint une légende. Mais elle ne cessa jamais de rêver. Elle savait que de nouveaux défis viendraient, mais elle était prête, forte, sage, fidèle à son foyer. Aujourd'hui encore, sous le baobab, les anciens racontent son histoire à chaque enfant. Ne te laisse pas aveugler par l'éclat de l'inconnu, car parfois, les plus grands trésors sont dans le lieu que tu appelles chez toi. Funk.